Kodang utawi kaléng pinaka luuan organik sané dangan kapanggihin. Nénten samian krama uning yéning kaléng puniki prasida ngasilang jinah. Yadiastun marupa luu, nanging luu marupa kaléng kantun prasida kolah saha ngasilang jinah. Silih tunggilipun prasida kolah dados miniatur. Artawan miwah andika prasida ngolah kaléng dados miniatur marupa mogé wiadin alat musik. Ring pangawitipun wantah nganggén lakaran marupa kertas. Wusan punika wau nganggén kaléng bekas. Miniaturipuné taler sampun akéh kabaosang ring média sosial. Sané dados pialang kantos mangkin wantah ring pemasaranipun. Dari segi pemasaran baru online aja, dari Facebook gitu. Ini kisaran dari teman ke teman, dari Kisaran harganya berapa? Kisaran harganya kalau miniatur motor harga 25 ribuan. Kalau miniatur alat musik sampai 100 ribuan. Ya. Sejauh ini kesan-kesan dari pembeli sendiri gimana, Bli? Kesan-kesannya ya hobi tersalurkan. Anu, untuk sampah-sampah kaleng kan ada gunanya. Rahina wénten limang miniatur mogé sané prasida kadol. Pangargaipun wantah 25.000 kantos 50.000 rupiah. Saya ingin juga, kan banyak kaleng berserakan, jadi ada inspirasi dari internet, ada yang pakai kaleng kan bentuknya lebih bagus gitu. Jadi saya bikin ide sendiri bentuknya lagi gitu. Makanya pakai kaleng biar dari segi ban, dari segi bodi lebih bagus ya kelihatannya. Sudah sekitar 20-an lah. Karena ini baru sebulan soalnya. Tapi saya menekunnya sudah setahun yang lalu. Pangupaya-pangupaya sakadi puniki majanten patut kajiang becik. Tiosan nagingin galah antuk parikrama sané becik, para yowana mangda taler prasida ngasilang jinah, sapisanan nyarengin nyaga kelestarian palemahan. Komang Yuda, Bali TV.